Teclei tuts! Naven da dus dat ei tier la posta novas reglas. E zvar che dat neginas. Es gibt Mächte, die vom bestehenden System profitieren. Es ist fünf vor Weltuntergang. Und wir wollen nicht die letzte Generation werden. Machen wir den Schritt zusammen. Schliessen wir die Post. Es ist die letzte rätoromanische Zeitung, verdammt! Es ist ein Symbol, ein Zeichen, dass es uns noch gibt. Dapi cu tschontscha la recepziun buc pli romontsch? Seit das nicht mehr braucht. Aber jau tschontschel romontsch. Da geht's nur um Profit. Und du hängst mit denen. Vado io quanto la direzione? Jetzt nimmst du einen Raps und zwar spät. Sì! Neu, verdammt nochmal an mich, con quella brev da lecturs. Els spuentan la glieud da leu si. Jau vegn doch mo discurriu leu. Propaganda bombardiera zuppada in vista giornalistica. Tgei fueras! Doi levas panica. Ossa sela.